sagcina sijwayelana, sithandana, kwahamba uhambe. Oh, so ingakhululi. Naqala najwayelana. Yebo, Sigcina sithandana. Yebo. Okay, qhubeka. Lo wesifazane uyazazi ukuthi uzala umama bani. Uzishilo loya ugqoka bani. Uye kanjani. So emva kwalokho sagcina sesidata. Ngoba lokho sometimes ngithinge kubangane bami. Yeah. Bengisiya kulobhuti eHammersdale. Yebo. So ngemva kwalokho ngiloke ngihamba. Ngagcina ngisiba pregnant. Hawu wagcina ukhulelwa. Wagcina ukhulelwa nakaze ngithandana naye. Yebo, so lesi siso lalokele ngibuza sona uthi ngesikabani. Ngingafuna ukuchasisa ukuthi ngesikabani ngiphika. Laleyo ngane liyibonayo manje ezeleyo. Uma uloku umbuzo ukuthi ingane kabani. Bathi ngiloke ngifihla. Uyena ubaba wengane. Hayi leyo ke ngiyakutshela leyo ukuthi uSimanga bamazi for the first time as a boyfriend and for the first time the father of Ingusi. Yey, Ubufihlelana ukuthi ubaba wengane lo. Kube ngangimiselanga ngale ukuthi ngasibe njalo leyo nto leyo. Ngizindlela nje ngishakele uNgosi. Ngemva kokuba sithandane sesenginesiso. Sezaxoxa. Umanthi liyakhumbula ubhuti lo ke lamthola ngelinye ilanga la ekhaya. Yebo, asamthola impela nje. So ngesikhathi limthola ngathi umngane wami. Then ubhuti uthe mayebona wena wayelokele kufanisa uthi wakwazi ukuthi wena umamkhize naye ngokwamkhize wagcina edinga indaba yesibongo. So ngaleso sikhathi mina bengipreki. Uthe mayisenze njalo kwagcina esethola ukuthi wena naye niyisihlobo. Angaze ngikwenze futhi angaze ngikubone. Ngisho ngisakhula ngaze ngizwe ukuthi wake wasuka nje washela umuntu wakwama wakho nomqomo.